Ya mnơ̆ng anăn? Apui. Apui hĕ? Lăng dih. Ama ñu. Adei. Lăng dih. Dê ngă mă, tơ kâo lah. Ih čiăng mă pui hmei? Ati, brei hmei đa pui ih. Bai, čiăng pui. Tơ anei thâo mjing pui. Sĭt hĕ? Pui. Mă yơh. Tơ anei thâo jing pui. Ơ, djŏ leh, djŏ leh. Dŏ ti brei, ƀu jing pui ôh. Mă. Dŏ dih. Ƀơi, dlăng dih, dlăng dih, sa pui. Ñu mâo pui leh. Hello. Hlei lač diñu? Diñu jing ƀĭng găp drei. Klang anei, diñu amâo lŏ brei kơ kâo lah. Ƀiădah, si ngă diñu êran?